bwabwa pansi pa chipembedzo cha Mulodza SDA kholo langa. Ndingakuyankheni chindunji kuti palibe kusiyana kulikonse pakati pa inuyo amene mukupembedza pakabwabwa ndi anzanu amene akupembedza pa chiuzimbi. Tikanena nkhani zopita kumwamba, ndimadziwa bwino kuti mayina amene amakhazikitsidwa amatha kugawa pakati kaganizidwe ka mzikhulupiriro kumapanga kuti chinthuchi pansi ndi chimodzi. Mukamva kuti Mulodza SDA mumaganiza kuti chinthu china, mukamvanso kuti chiuzimbi SDA mumaganiza kuti nchinanso. Zoona maganizo akuti nchina angakhale olondola koma osafikira muyezo owononga chimene chili chimodzi pakati panu. Mwachisanzo, munandimva ine ndikunena kuti ngati muli pafupi nkabwabwa muzikapemphere pakabwabwa. Ndimatanthauzanji? Ndimayang'ana pamene mukhoza kukhala nkumalandira mawu a Mulungu mopanda kutsutsika-tsutsika, ulendo wanu nkumayenda kukocheza kumene Mulungu angakonde kuti mukakochezere. Chifukwa kulankhula kodetsererana sikumayendetsa chifuniro cha Mulungu molongosoka. Choncho ndikupaseni mwayi inuyo wakusankha kufupi kwanu nkuti. Ngati muli kufupi ndi kukabwabwa, inu mukhoza kupita pakabwabwa. Ngati muli kufupi ndi chiuzimbi, inu mutha kupita ku chiuzimbi. Koma pa maziko ofanana, chifukwa Baibulo limafotokozera bwino za kapembedzedwe ndi malo woti anthu akapembedzerepo. Ndachiyesa chamwayi kuti ndilowe m'Baibulo kuthandizana nanu amene mukuganiza kuti zosemphana za mayina ndi malo osonkhanirana zimakhuza chikhulupiriro cha Mulungu kapena kuti Mulungu zimankhuza. Ndimangofuna ndikupasani chithunzithunzi chakuti umene umachitika pakati pathu yonse a Seventh Day Adventist ndi mkangano koma wa ana a banja limodzi. Lerolo mumamva ayi Zingwangwa SDA, koma mukapita mukamva kuti ife nda Zingwangwa koma santanda. Mukazungulira kuntunda kwa Zingwangwa mukapeza yena akakuwuzani kuti ife nda Hillview Seventh Day. Mupita pamusi apo mukapeza kuti pali Bangwe SDA. Zonsezi zimene ndingakutchulireni zili mu gulu limodzi la mkangano wa ana a banja limodzi. Koma tamverani, ana amenewa angakhala atakangana m'banjamo, koma mfunda akuwuzani kuti ndi Seventh Day. Uku kunkhala atanena motani mwamwano, koma azikuwuzani kothera kwake kuti ndi Seventh Day. Ndiyeni mati ndikuwunikireni pamutu wakuti mkangano koma wa ana a banja limodzi. Ndidakhalapo mtawuni ina ya Lilongwe, mphepete mwa Barracks. Kumeneku kunali mkulu wina adatchukapo nthawi ina amamutcha kuti Chigumula. Kodi adali msilikali ankakongoza katapira, kodi chidali chani, koma amatchedwa ndi kutchuka ndi dzina lakuti Chigumula. Anali ndi ana amuna. Tamverani, ana achigumula amamenyana, ana achigumula amakangana. Kufika pa khomo kupeza ana achigumula akukangana,
anthu amayimayima m'makomo kusowa munthu wopitapo chifukwa zinali zimapha ng'ombe sizamasewera zimakangana. Koma mikangano yawo yonse imene anapanga pamodzi ndi abambo wawo mvulunganya wonse umene adapanga achigumula sudafafanize dzina la chigumula. Dachita chidwi kupita pamaliro wamwalirayi ndani mwana wa chigumula. Anthu onse amene amadziwa chigumula amapita m'dzina la chigumula kuti kwa chigumula kuli maliro. Mkangano wa ana a banja limodzi wa banja la chigumula sunalekanitse kapena kufafaniza dzina la chigumula, linali chimodzimodzi. Nkapita pamanda nziri za Mose adayikamo chigumula chigumula chigumula, chifukwa ngakhale ankakangana koma anali ana a banja limodzi. Sono mikangano ndi kulekana kwa zochitika, kulimbirana tiyi kapena kulimbirana nyama ndi zinthu zina zimene chigumula amabweretsa na amakangana sizidapangitse kukhala kuti asinthe dzina kuti iwowo akhala mtundu wina. DNA imatuluka ya chigumula kulikonse kumene angapite. Panali ana ena akhalidwe labwino amatchedwabe chigumula, panali ana ena akhalidwe loyipa amatchedwabe chigumula, chifukwa unali mkangano wa mapangawo koma wa ana a banja limodzi. Tsono mukamamva kuti ena akusonkhana pakuti ena akusonkhana pakuti, muzitha kungomvetsetsa kuti umene uwu ndi mkangano koma wa ana a banja limodzi. Tamverani, kukhala kumene timakhala ngati banja loyitanidwa pa mwazi wa Yesu Khristu m'banja limodzi, maziko akukhala kwathu m'banjamo agona pakulumikizana ndi Yesu Khristu komanso malamulo a Mulungu. Zimenezo ndi zimene zimakatipanga kukhala mfunda wa dzina limodzi. Kulikonse kumene mungapite mukakamvera malamulo a Mulungu ndi kukasunga umboni wa Yesu, nimulandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa mumtima mwanu, osati ngati ongosungizika kuchipembezoko koma okhala ndi ubale weniweni wa mkati mwa mtima mwanu. Kulikonse mupiteko ndingakuyerekezere kuti inuyo nchigumula basi, chifukwa DNA postmortem imene angapanga Ambuye Yesu pa mpingopo ikakwanira kuti munasunga malamulo, munachita chifuniro cha Mulungu, ndipo munamvera Ambuye, mtima wanu unayenda momvera Mulungu, mwapambana, mudzakhala chigumula. Choncho umangokhala mkangano wakunja koma mkati chimatha kukhala chinthu chimodzi. Ndi chifukwa chake timanena za mpingo wa Mulungu umene ulibe dzina, chifukwa tonse ndi Seventh Day Adventist. Mwa njira ina opembeza ndi kusunga sabata ndi kuyembekezera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Chatipanga kukhala banja limodzi, mwachisanzo chatipanga kukhala chigumula basi. Wherever we go, whatever it is, ndifeyo ana a Mulungu. Nchifukwa chake munandimva nkuyankha kwanga kuti muli pafupi ndi chani? Ngati muli pafupi nkababwa, pitani pakabwabwa dzikapemphera. Ndimakana kuti mukhale mchithunzithunzi cha mulodza. Kodi mulodza nchani? Mdzina la malo amene mpingowo umapezeka. Simukumvayi, si chiphaso mulodza, si tikiti mulodza yolowera kumwamba, ndi dzina la mfunda wakumalo kumene mpingowu umapezeka. Koma mukaucheka mukapanga postmortem, mukapitisapo DNA, mukapeza kuti ndi ana a Ambuye wathu Yesu Khristu,
amene anasunga malamulo ndi kuchita chifuniro cha Mulungu. Kulikonse kumene inuyo mungabalalikire, ngati ena anabalalikira pakabwabwa, ena abalalikira kuntunda kwa Songani, mukacheka magazi mutuluka chani? Simutuluka magazi a Songani ayi. Mukakapanga DNA pa mulodza sikatulusa mulodza, chikatuluke ncha chikatuluka chigumula, kapena nene kuti akatuluka Ambuye Yesu, malamulo ache ndi mfundo zache za ubale weniweni umene ena mwa anthu osonkhana m'malo amenewo anasunga chikhulupiriro, kukapanga kuti amenewa ndi ana a banja limodzi. Nonse ma Advent amene munakhaladi pakusunga Sabata ndi kuyembekezera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu moona mtima, mopanda kupambukira kulamanja kapena kulamanzere, akazakupangani postmortem ndi kukupangani DNA, chidzatuluke nchani mwa inu? Chidzatuluka kuti anasunga umboni wa Yesu, nayenda monse mu mzimu wa chinenero, atasunga malamulo a Mulungu, anakocheza pa gombe, ndipo mwazi umene udzatuluse mayankho malizati udzakhala imfa ya Yesu, tonse kukapezeka tili pa gombe pa nyanja ya Mandala. Tikafika pamenepo, ndimati nene mobwereza pano kunena kuti amene adakhala area imeneyi mpaka cha muntunda mu 23 cha Masambabise kukalowera uko, tikanena kuti chigumula, ndiye kuti timanena ana achigumula. Zinali nkhani zosausa kwa basi, amakangana kutibulana kukesana magazi, koma amakhalabe ana achigumula. Choncho ndimafuna kunena kuti kulekana zochita, kusonkhana kwathu, wina nkumakasonkhana ku Chiuzimbi, wina kukasonkhana ku Ngwenya, ena kukasonkhana ku Mtunda kwa Domasi, ena kumusi kwa Songani, mukadzapanga postmortem, iwo amene anakhulupirira Yesu nasunga malamulo a Mulungu, tonse tikagumana ku kholo limodzi, akatipeza ndi DNA yoyerekezera kuti ndi chigumula, basi zivute zitani, tidzakhalanso chimodzimodzi. Simukumva? Zaka zapita kumbuyoko, amene mwakulirapo mtawuni ya Kawale, makamaka mboma la Lilongwe, chakuntunda ku Kawale 1 uko, tidali ndi munthu mfumu yotchuka amatchedwa kuti Chiuye. Simukudziwa inutu? Chiuye anali ni wana wake achina Chiuye, dzanyamata zikabangula mkawale, Kawale mamiyata zikabangula dzachina Chiuye, inuyo mmadziwa kuti ndapalamulawa ndapalamula achina Chiuye. Iweyo umangodziwiratu kuti zochita zanga nkachitire kutali, chifukwa nkhaniyi ikafika m'manja mwa wana achiuye zandivuta. Koma akati akangana achina Chiuye, Kawale imakhala bata kumvesera mkangano wakukhomo kwa Chiuye. Koma sizidachotse DNA, mukapita nziriza zakwawo kwa Chiuye anayika mayina zochitisa chidwi, wakuti Chiuye, wakuti Chiuye, wakuti Chiuye, wakuti Chiuye, chifukwa unali mkangano wa ana a banja limodzi umene sunathetse ubale wawo. Choncho musamapusisidwe ndi kumakhala bize za milekano ya malo osonkhana, ni mumaitenga kuti mwalekananso maulendo akumwamba, mudzichedwesa chabe. Kakhumudwa inu kakafika kwathu kuti patsogolo pali ine, pambuyo pali m'bale wanga wina, iso kumbuyo m'bale wanga uja, amene inu potiona lero mudationa kuti talekana, sitili limodzi. Simukumva? Mwina mutamvera zimene Baibulo likunena pa buku la Deuteronomy chapter la nambala 12,
tiyambire pamenepo kuti ndikuchotseni mangalu baibulo litichotse nkhwinya zimene zimabadwa chifukwa chosiyana malo osonkhana tili ana a banja limodzi. Tamverani, baibulo likuyamba ndi mawu akulu ogwira mtima komanso chipweteko likadaphala bomba limeneli likanati ndi atomic bomb. Limeneli likadakhala kuti ndi bomba likuphulika likadatha mtundu wambiri wa anthu ku dziko lapansi. Adaliphulitsa motere wolemba buku la Deuteronomo akuti malo oyera akhala amodzi. Simukumva? Wolemba buku la Deuteronomo mwamba mwa chapter 12 mutu wake anayamba ndi mawu akuti malo oyera akhala amodzi. Chimenechi muyenera kuchidziwa kuti malo oyera, wherever you go, malo oyera ndi amodzi. Malo oyera simulodza, malo oyera si bangwe, malo oyera si kabwabwa, malo oyera si chiuzimbi, malo oyera si kukhomo kwa munthu, malo oyera satsogoleri, malo oyera si thanga limodzi, malo oyera si inenso, malo oyera sa church elder. Bible likungoti malo oyera akhala amodzi. Malo oyera si seventh day ya mtanda, malo oyera si seventh day ya angelo atatu. Bible likuti malo oyera akhala amodzi. Kufikira muyezo wa chikumbumtima yochokera ku mzimu wa Mulungu chimene chidzanong'one kulankhulana ndi ubongo ndi mtima wa munthu, pamene mawu a Mulungu adzalowe kukapyoza nkukagawa mafupa m'minyewa na azilekanisa thupi ndi mzimu, ndi pamene tizamve mawu a Mulungu ndi kudzaona Thanthwe lokhazikika limodzi limene anthu tonse timapondapo titaberekera mayina amene akutionetsa ngati samodzi ife. Dzakangana mpaka liti ana akazi a Ziyoni a mtundu wanga? Mudzanyozana nkuchitirana chipongwe mpaka liti? Satana amakuonani bwanji? Visiru vitserekwete zopanda nzeru, dzimapepala zopembeza, dzitini zoboka, zimene zimakangana koma zitaponda pamodzi. Thanthwe lathu ndi ndani? Chipulumutso chathu ndi ndani? Tsono pali kulekana kwakukulu pakati pa mayina amadera amene mmasonkhana, pakati pa milekano ya malo okumanirana nkumasonkhana. Kusiyana kwa zisime zokamwera sikumapanga kusintha ng'ombe. Sakumva wanthu? Ng'ombe zonse za dera limeneli lachadza zili ni madera olekanalekana amene zimakamwa, koma kusiyana malo omwera sikumasintha kuti si ng'ombe, chifukwa chakuti imakamwera dambo lakubuwa. Ng'ombe ngati zikumwera ku mtunda kwa Lilongwe ni ng'ombe, ngati zikumwera ku Magwero ali Ngadzi ndi ng'ombe. Malo amene ng'ombe zimakamwera samasintha the origin ya chinyamacho. Sakumva munthu? Chichewa chidzakuvutani kumva mpaka liti? Msamapange zinthu zimene Mulungu waziyala kukhala zabwino inu nkuzipanga kukhala zoyipa. Dyera limakupangani kumatukula zimene sindizo. Dyera limakupangani kumagogomeza zinthu zimene si nkhani kuzipanga kukhala nkhani. Anthu tonse mkakhumudwa tikakafika pa tsiku losiriza akunena kuti lowani mchikondwerero, mpaka waja amene adachoka kumakapembeza kukalasi kuntunda, mpaka waja amene adachoka kukakhala mbali mwa phiri chauko kumusi, mukapeza kuti onse aja akukumana nanu ndi ine. Lipenga likadzalira pa gombe lodala mdzina limodzi ndi bwerezi. Kusiyana kwa malo amene mbuzi zimakamwera sikumasintha origin wa mbuzizo. Zimangosiyana kuti wina wazikusira ku dambo ilo,
wina wazikusira kudambo lina pazifukwa sakumva munthu. Bible latiyalira pano chithunzithunzi nunenachi akunena kuti malo oyera akhala amodzi. Sono mumve ichi, mipingo, madera, malikulu, mabulanchi amene timaloweramo si malo oyerayi. Simunamve chichewa, nibwereze pano. Malikulu, mabulanchi, mayina amene inu ndi ine timachoka mzinyumba zathu nkupita ukakhala si malo oyera. Bible likungonena kuti malo oyera akhala amodzi. Padali kagulu kamene kanali kuyenda ndi Yesu m'masiku amenewo, kanali pa chibalaliko, osamadziwa malo oyerawa, sankadziwa malo oyerawa ngati mmene mwabalalikira inu. Akukudziwani Yesu kuti mumaganiza kuti malo oyera ni mayina amadera, mayina amalo. Mpaka pano mukayiona bangwe mukuganiza kuti ni malo oyera. Bangwetu mdzina la malo la deralo si malo oyerayi. Nkumene anthu amakasonkhanira napo mwa njira ina, mbuzi zakumeneko, ng'ombe zakumeneko, mbuzi za mbangwe zimakasonkhana pa bangwe mpamene zimakamwa sakumva munthu. Mbuzi zonse zakumulodza za 23 mtauni ya Lilongwe kuzungulira kumeneko, mbuzi zonse zimakamwa pa mulodza paseli pa nsika mpamene pali damu. Koma zonsezi mkazika pamodzi mpeza kuti ni mbuzi. Ogula akabwera atha kusankha imodzi mwa mbuzi, zonsezi ndi mbuzi. Malo omwera sasintha DNA. Maganizo obalalika au chitserekwete ngati muli nawowa omati ndiye mpite kuti kumaganiza kuti malo olekanawo alekanisa malo oyera. Tamverani, anali nawo akulankhula mawu m'buku la Mateyu. Ndimatitipite limodzi tiyambire ndi mutu wakuti chivomerezo cha Petro. Tachirani khutu ankhutu kumve inu, tachirani khutu ng'ombe inu zomwera kolekana muli ng'ombe nonse. Tamverani, muchere khutu mbuzi inu omwera kolekana koma muli mbuzi nonse. Ikuti chani Baibulo? Likuyamba nkunena mawu awa, chivomerezo koma cha Petro. Simukumva wanthu, pali maziko. Bible ku Deuteronomy 12 mawu akulu pamwamba, sitidapite kumusi, angotiuza kuti komatu malo oyera ndamodzi. Basi final nawo mpingo Yesu akamabwera kudzatenga adzafuna kudzapeza munthu amene adayima pamalo amenewa. Sakasankha kuti awa ngakwa chinsapu, sakafikira kungwenya, sakafikira kuchichiri, sakumva munthu. Kuyeresa malo, kuyeresa gulu lanu kulimene mumakumana pa zifukwa zanu up to the extent olitenga kuti gulu limenelo ndi limene lapanga qualify kukalowa kumwamba. Nkhutu kumve dzitini zopanda makupe ngati inu mwachitiranji khalidwe ili? Kusadziwa malemba, chichewa chikukuphonyani pati. Tamverani, chivomerezo koma chinali cha Petro. Nulankhula za mkangano wa ana abanja limodzi. Petro akuti, tamverani, verse number 13. Ndipo Yesu pamene anadza ku dziko la Kaisareya wa Filipi, anafunsa ophunzira ache kuti anthu anena kuti mwana wa munthu ndiye yani? Akufunsa ilo akufunsira nyenwa. Nyenwa Ambuye Yesu afunsira nyenwa. Akufuna kudziwa kuti kodi niuyenda ni nkhutu kumve, niuyenda ndzitini dzoboka, kapena niuyenda ndi zinthu zimene sizikumva chichewa. Ndi akufunsa funso. Funso likuti
ndipo Yesu anadza ku dziko la Kaisareya wa Filipi nafunsa ophunzira ace. Ndimafuna ndiyedwe ndi pamenepa. Ankafunsa koma kwa ophunzira ace ati akwafunsawa akanena mawu akuti ndi ophunzira ace ndabulanchi yakabwabwa, ophunzira ace nayuzimbi, ophunzira ace akuntanda akwangelo atatu. Kodawa wandani ophunzira Yesuwa ndi nda akwafunsawa. Akudziwa kuti mitu mwa wanthu amene amalondola ine amakhala ndi mafoundation awo kaganizidwe kawo kalingaliridwe kawo. Ndikutheka kuti dzakuti malo oyera alipo amodzi, ndipo ndabwera kudzakhazikitsa malo oyerawo mu New Era iyi mpaka pamene ndidzabwerenso kudzatenga awa wam'mabulutu, koma ndachite examine akufunsira nyenwa kuno ku Filipi wa Kaisareya. Inu ophunzira anga, ndili ndi funso pano. Ndipo iye akunena kuti kodi anthu amati mwana wa munthu ndiye yani? Anthu amati mwana wa munthu ndiye yani? Tamverani zimene zikufotokozedwa pa vesi nambala 14. Musachoke, tagwiriza ngongole ku Deuteronomy chapter number 12. Niuyankha funso pano. Zafika poni balalitsa kuti mchikhirisitu mungakhale tikuchokera ku sataniki, tikuchokera ku chisilamu, koma tapeza wanthu wosamva chichewa, zinthu zawo zomwe sakudziwa chochita. Ali balala kutera kuwena akasonkhana uko amaona kuti amenewo ngakumoto, ena akasonkhana uku amenewo ngakumoto. Oona ndife, olungama ndife, abwino ndife, achoonadi ndife, mpaka kumabatizisana kawiri, kumachotsesana migonero, kudyesana so kawiri. Ambiri akakhumudwa tikakafika kwathu. Tamverani verse number 14. Ndipo iwo anati, ena ati Yohane Mbatizi. Mukuona pano wayamba kuganiza kuti malo oyera angabwere ndi Yohane Mbatizi. Tiponyesa chichewa pa. Koma ena ati Eliya, ena ati Yeremiya, komanso ena akungoti mmodzi mwa aneneri. Ndimafuna mukaoneka spiriti kamene kakupereka mayankho kuchokera ku funso limene Yesu akufunsa. Ndi mmene ambiri timachipangira respond chikhristu chathu. Timachipachika ku mayina, nkumaganiza kuti mayinawo ndi amene akuchongetsa kuti ife tikalowe mu ufumu wa Mulungu. N'chifukwa chake pano pali mayankho amene akuyankha. Wina akuti ena atu amanena kuti inuyo ndi Yohane Mbatizi, ena amanena choncho. Ndiye kuti gulu la Yohane Mbatizi linali ndi kachitidwe kawo masupplementary akakhulupiriridwe kamene kadawapangitsa kuti asamazindikire kuti pansi pa utumiki wa Yohane sadali malo oyera. Choncho mukaganiza kuti mulodza ndi malo oyera, you made the greatest mistake. Mukaganiza kuti bangwe ndi malo oyera, you make a greatest mistake. Tamverani mpingo wamene. The greatest mistake we do ndi kukweza malo a organization ya dera lina lache, nkuyipanga kuti mukakhala mbali imeneyo ndiye kuti mukupita kumwamba. That is the greatest mistake we do. Sakumva munthu. Tamverani zikuchitika panozi. Bible likulankhula mawu ondichangalatsa kwambiri pano. Panali gulu la Yohane Mbatizi.
nkanati nditambasule za ophunzira Yohane Mbatizi amene anali ndi zikhulupiriro zimene zidali mu fundamental belief yawo ya atumiki oyenda pamodzi ndi Yohane Mbatizi, zokwana 17 fundamental belief zimene zinali ndi makosana amenewa. Kulikonse kumene anthu amenewa adachoka ndi kumene kudatuluka ma vegetarians. Tiyamba uphonyesa zinthuzi pano, tiyambe tadikira kaye, ndipo mudzapeza kuti mwamaganizo mwamalamulo ndi machitidwe akuganiza kuti malo oyera ndi awa. Ambiri amene ndi ma vegetarian, kodi mmadziwa kuti akuuka kuchokera kwa Yohane Mbatizi anapasirana mzimu umenewu ndi Samson. Nkhani zosausa. Yesu akudziwa kuti chikhalidwe ndi miyambo imene anthu adayika pa zipembedzo zawo amaganizira kuti amenewo ndi malo oyera. Ndiye panali gulu lina, kaya mukhale gulu liti, koma ena amanena kuti ife ndife Eliya. Tamverani, ambiri amaganiza kuti malo oyera maziko ake ndi chipositoli chimene chikuchokera kwa Eliya. Nkhani yosausa. Ambiri tidzakhumudwa tikadzafika kwathu. Baibulo likuti koma malo oyera akhala mmodzi. Nalowadi chikhirisitu koma nlankhule kulakwa muodiyo iyi, ndapeza mabulutu atabalalika ngati nkhosa zosochera pa mapiri a Gilibowa, zimene zinabalalika ndi zinkhanira ndi zimbalangondo zopezeka m'mapiri a Gilibowa zimene zidatuluka ku mapiri a Efereimu. Nkhosa zabalalikana kotero kuti you are not organized but you are disorganized. Ndi chifukwa chake mukamtenga Nsilamu kuti mupikisane naye apo akugwesani mama womwe, chifukwa amadziwa kuti Chikhristu chili disorganized, sichikudziwa malo oyera amene chingakakumane ndi chosowa cha uzimu kuti akapulumuke. Amatidziwa, simungapikisane naye apo akati tipange dawa ndikuyamba kupapalisa mavesi, abusa amathawa, akhristu amamnyata. Chifukwa chake cha adapeza chimene ndidapeza inechi, ndazindikira kuti Chikhristu mmene ndikuchoka ku Sataniki, mmene ndikuchoka ku Chisilamu, ndachipeza chili totally disorganized, sichikudziwa malo amene chingakakhale. M'malo mwake chikumanena kuti muloza ndi malo oyera, m'malo mwake chikumanena kuti chiuzimbi ndi malo oyera, m'malo mwake chikumanena kuti kuchichiri ndi malo oyera, m'malo mwake chikuti amtanda ndi malo oyera, m'malo mwake chikuti malo angelo atatu ndi malo oyera. Nkhani zosausa. Ndapeza atabalalika, nkhosa zabalalika pa mapiri a Efereimu. You are totally disorganized. You are not organized. Let me organize you through malemba. Sakumva munthu. Mwalipeza pano gulu. Chibalaliko chimenechi tu Yesu amafunsira nyenwa. Pa verse number 13 nyenwa. Kodi mmadziwa nyenwa? Nena nyenwa imene Yesu amafunsira pamenipa. Fusa mwadala chilungamo akuchidziwa, amadziwa kuti gulu limene lili totally organized, totally disorganized. Ndakuti eya tilipo ena wachokera kwa Yeremiya. Nkhani zosausa, makosana, mabelief, zipembezo, zikhulupiriro zimene zabereka machalichi ambiri zidachokera ku mafolowa aneneri amene ali pamene papawa. Ngampata wango ndivuta, nkadayamba kutambasula chimodzi mukadadziwa kuti kuli madokotilini amene timatsatira amene adatuluka ku mafolowa aneneri ali apapawa.
now ife mafollower ndi amene timayamba kutamandira mawu ndi anthu. Mwamva pano akuti enanu mwachoka kwa Yeremiya, ena akunena kuti inuyo ndi Yeremiya. Kodi zikumveka zimenezi? Kapena pali gulu lina lakumapeto anthawi limene likutuluka m'mipingo yonse ya Seventh Day kukapanga zawo ayawa mtandawu awa ubatizowu awa jilogoyi azimayiwa pwirikiti zokamba ku gulu limene lindiriti. Ena akungonena kuti inuyo ndinu mmodzi mwa aneneri alibe dzina, simunganene kuti chimene chichincha nkumene kukutuluka Seventh Day nyoni akutuluka kwa ena amangoti ndinu mneneri mmodzi mwa aneneri. Basangoko kakamodzi kwinaku chimozimozi kuntandada thawa komweko angosintha mabatizidwe mmodzi mwa aneneri. Khani zosausa achitako seko angosintha nthawi yodya mgonero angoupitisa kumadzulo mgonerowu basi kwinako nseku chimozimozi kumene adachoka kuja mmodzi mwa aneneri. Ndithu mundimvese ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikuti mmene ndimachipeza chikhirisitu nzaka zanga ndachipeza chili totally disorganized. You are not organized. You are not organized. You are not organized. Ngakale Satana amadziwa kuti chikhirisitu she not organized. Sakumva munhu. Ngakale Lucifer amadziwa kuti chikhirisitu she is not organized. They are not organized. Ndiwobalalika. Mukanakala organized. Kawale yokha kawale primary. Ili ni mabloka ngati 31. Out of 31, mablogo onse 28 mulima church. You are not organized. Osunga sabata okha amasonkhana mu magulu atatu pakawale pokha amene amapita loweruka. Osunga sabata atatu. They are not organized. Pitani pachioko alimo follow amene amasonkhana siku la sabata. They are not organized. Pitani padiwi alipo 6 amene amasonkhana siku la sabata. They are not organized. Pitani pa mtundapo mupite pa mtunda pomwepa musatalikire mungopita pomwepa pa Tsabango pompa pa Tsabango popa pa SDA apapa mupite mukapeza kuti wasonkhana mmene musiku la sabata alipo atatu. Why? They are not organized. Totally disorganized. We are disorganized. Timve tisapange makani. We are totally disorganized. Maga pamene tikuyandikira mtunda wa Siriza. Chibala liko tango timpe. Nkhosa zabalalika pa mapira Efereimu. Zioni mwana wa mkazi wa anthu wanga. Pali chibala liko tu apa. Kubangula kuti kubangulira kufunso. Kodi mmene ndateremu ndizipita kuchiuzimbi kapena ndizipita kumuloza yakukabwabwa. Mchedwa. You are totally disorganized. Bible malo oyera ndamodzi. Ndikulankhula za mkangano wa ana abanja limodzi. Tamverani. Mwasunga Deuteronomy chapter number 12. Bible likuti malo oyera akhala amodzi. Sono tamverani chimene Bible likupitirira kunena. Verse number 15. Iye ananena kwa iwo, koma inu mutani kuti ine ndine ndani? Kapena kuti ine ndine yani? Sakumva munthu. Bible likugwirisa ntchito yijewa yakuti ine ndine yani. Ndekuti mwafika chakubowe mwakatenga chichewa chakudowa. Khani zosausa amenewa na yani. Museleleka nayo kuyenda ndibowe madisi. Muzikwera mtunda mpaka na kumawa chakumadzulo.
kwa salu muzizerereka mpaka chauko mukagunda kasiya amenewa nayani amayikako na ni nkhani zosausa ndiye chichewa chake chili pamenepa. So pano akati amenewa nayani ndiye kuti akufunsa kapena kuti inu mmati yani. Adalemba chimenechi ndanyamata akubowe kusererekera kuntunda ndi ayinyaka chichewa cha yani ni nkhani zosausa tayankhani inuyo mmatinda Baibuli kuti malo oyera akhala mudzi sadazindikire kuti malo oyera abwera ndi amodziwa ndi Yesu. Mzimu wa Mulungu ayenera kuulula chinthu chachikulu pamenepa. Verse number 16, Simoni Petro anayankha nati, inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Hey, tamverani verse number 17 akunena kuti ndipo Yesu anayankha iye nati, ndiwe wodala Simoni Balayona, ndiwe wodala Simoni Balayona amene ndikumfuna masana wanu. Balayona amene akhoza kuzindikira za malo oyera wosakweza dzina la malo amene anthu amapembedza mkati kabwabwa nchani. Ndikufuna Balayona amene akhoza kudziwa kuti inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Ndipo pamene pagona chimake cha DNA, chimake chana pa banja limodzi, pamene pa Petro anali kupangidwa postmortem, anali kupangidwa DNA aone magazi afanane ndani. Kodi ni mwana wa mpeza wakuda mzanga anabwera kudzalola nyumba? Kodi Petro ni mwana wa fisi kuti akadziwike pamenepa ena ndi ana afisi koma uyu akuwulula DNA postmortem ikumena chindendende chimene chapha munthu. Hey, nkhani yosausa. Tikafika ku postmortem kafundeni dzalamama dzamalala akafotokoza akagambule zipembedzo zina zifunika dzamalala agudumule mutu ubongo ausiye potero kayende kamacheka ngwe gadabula ubongo aone mmene amafa mulija. Tamverani pano iye akunena kuti inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Ngetamverani pa verse number 17, ndipo Yesu anayankha iye nati, ndiwe wodala Simoni Balayona, pakuti thupi ndi mwazi sizinakuwululire ichi. Sakumva munthu amene timasonkhana m'mabulanchi m'malikulu mzipembedzo zathu ndi thupi ndi mwazi. Ndiye timafunsa kuti muli mbali ya Muloza kapena muli mbali ya uchi, muli kwa angelo atatu kapena muli kwa angelo 5, ndi thupi ndi mwazi. Thupi ndi mwazi ndi limene limaulula kuti koma kubangwe. Thupi ndi mwazi ndi limene limaulula kuti koma kuntanda. Thupi ndi mwazi ndi limene limati koma kwa angelo atatu. Ndi thupi ndi mwazi. Umapita kumeneko mulibe ubale uliwonse ndi Mulungu, mukukachita ubwenzi ndi malo achipembedzo. Kaya chikumveka chichewa changachi ena na bwenzi ni malo achipembedzo amakhulupirika kuzibwenzi za chipembedzo zawo zimene zidapala ubwenzi wa tchalichi. Thupi lawo ndi iwowo lili connected kumulodza, lili connected ku chiuzimbi, lili connected kwina kwache pa mpingo wina wache, pa branch ina yache, pa chipembedzo china chache, pa ntanda pena pake muli connected kumene koku. Ndi thupi ndi mwazi. Ndiye simakupangani kukhala anthu olekanalekana, koma mukakhala kuti muli ndi chimene Yesu akunena kwa Simoni Balayona kuti thupi ndi mwazi sizinakuwululira ichi. Chaulula ncha chimenecho chimene chimaulula ndi chimene chimakakuwululirani kukakuyikani pa malo amodzi. Baibuli kuti malo oyera akhala amodzi. Tilibe 10 ndi chibalaliko kaya chimenechi
tilibeteni malo oyera akhale chani akhala amodzi. Ndiunenera kodi kunyoza, ndiunenera kodi kupepusa, koma ndikunena chinsinsi cha ulendo wopita kumwamba sichinagone nkulekana kwa malo wopembeza ndi mayina wopembeza ayi dzangobuka kumtundaku. Ife nazingwangwa ndazingwangwa ife tuti masonkhana ndazingwangwa kodi muganiza kuti zingwangwa ni malo oyera aubalalika kumeneko machimo alito, aubalalika kumeneko zisawawa zilito, sitinazindikire. Sotamverani pakuti thupi ndi mwazi sizinakuwulire ichi, koma Atate wanga wakumwamba ndi uti amene. Ndiye mukangofika kuti Atate wanga wakumwamba pamene tibwerere pa Deuteronomy chapter la number 12 Bible likuti malo oyera akhala amodzi. Kufikira pamene tizazindikire za DNA yathu, timakhala mpingo mwa njira yanji, timakhala mwana wa Mulungu mwa njira yanji, tidzaleka chisawawa chimenechi chikuchitika lerochi. Ndidakalipompa sindachoki ndikuwuzani kuti chimenechi chincha chomatilekanitsa kuti mu 25 ma 7th day tidzikwana 8 ncha nzakumwamba ngati you are totally confused, totally disorganized. Ngakhale kolowa sachite matama simudzi wako, you are totally disorganized. Khani zosausa akuti bwanji wolemba Deuteronomy awa ndi malemba ndi maweruzo muziwasamalira kuwachita m'dziko limene Yehova Mulungu wa makolo anu adzakupatsani likhale lanu masiku onse akukhala ndi moyo inu pa dziko lapansi. Ndiye kuti mawu amenewa akuyambira tsiku lakuyambirira la Adamu lakulenga mpaka tsiku lokwangula dziko lapansi lino akadzamazitsa dongosolo lapansi pano. Mawu awa adzakhala valued mpaka tsiku limene sakumva munthu. Verse number 2 muononge konsekonse malo onse a mitundu amene mudzawalanda anatumikirako milungu yawo pa mapiri ataliatali ndi pa zitunda ndi pansi pa mitengo yonse ya gudugudu. Wolemba buku la Deuteronomy wayamba kuchenjeza mchitidwe, wayamba kutsatira malo. Chimene mumaphonya mukatembenuka mtima ndi kusasisankhira malo oti mudzikapembezapo. Ndiye chimenechi mmene akunena kuti malo oyera akhala amodzi. Mulungu anali atatukula maso ndi kuona kuti anthu adazilengera malo oyera awo paokha. Khani yosausa tawerengani ndi chidwi nkadakonda kuti nonse mukhale wanthu womva chichewa, pakuti chichewa chikuvuta kumva. Verse number 2 akunena kuti muononge malo onse a mitundu amene mudzawalanda amene munatumikirako milungu yawo ndi pa mapiri ataliatali ndi pa zitunda ndi pansi pa mitengo yonse yobiriwira. Verse number 2 ndi kumene mupeze mpingo umene ukuchulusa mafunso lerowu. Kodi mpite kuti? Ndakumvani atwaibu nde nkalowe kuti? Ndilowe kuntanda ndipite kwa angelo atatu, ndipite zingwangwa, ndipite bangwe, ndipite mulodza?
chifukwa chithunzi chonse cha Mulungu chikudziwa malo amene anthu inchitidwe omasankha malo suna ya mberero ndi umene mukuupeza pa vesi nambala 2 ya Deuteronomy, malo amene nokha mumazisankhira. Ife timalumikizana ndi vesi namba 2 Bishop kakhumudwa kakafika kwathu muyedwa nkuti ife timalumikizana ndi timayenda limodzi ndi utumiki wa. Tamverani vesi namba 2, oyenda ndi utumiki wa olumikizana ndi muwawononge konsekonse malo onse. Ndiye kuti phata lakutembenuka mtima lagona pakupasula malo, chifukwa chimene Satana si Mulungu. Ine ndinene pano si Mulungu. Chimene Satana amakachita ndi munthu akamatembenuka mtima ndi kumuonesa kaye malo, asadamuonese malo opatulika amakamuonesa malo CCAP, amamuonesa malo mboni za Yehova, amamuonesa malo Seventh Day, amamuonesa malo Anglikani, akuonesa ni malo Assemblies of God. Bible ikuti pamene mukulowa mdziko la uzimu limene Yehova akukupatsani malo achidikiriro, malo anga akhala amodzi oyera Bishop, koma mukakaona malo atayimikidwa mabana zikwangwani mayina ma-registration ku mayina amachalichi muzikagumula konsekonse. Bishop nivalamulitsa nivangitsa kukhala mdani wa wanthu. Mukumva ziti kodi? Limene ndi Bible likufotokoza momveka bwino. Zimamveka ndi uzimu, sizimveka ndi thupi. Ndiye chimenechi choma zisankhira malo ndi chimene ndachipatsa mutu wakuti mkangano wa wana wa banja limodzi. Chimene mukuchipeza pamene papachi ndi chimene mwachipeza pa vesi namba 13 ya buku la Mateyu chapter number 16. Tinafika paja pamene amanena kuti ndafika ku Filipi wa Kaisareya, nayamba kuwafunsa wophunzira ache, anthu amanena kuti mwana wa munthu ndiye yani? 14. Ndipo iwo anati ena Yohane, koma ena Eliya, koma ena Yeremiya, koma ena mmodzi mwa aneneri. Malo Deuteronomy chapter number 12 verse number 2, mukaononge malo onse amene amitundu adayikapo milungu yawo iti imene inkapereka mayankho akuti mukhoza kukhala Eliya, chifukwa adakhulupirira mwa Eliya. Apapa akungotcha kuti mukaononge malo. Tsono zoma ndifunsa kuti malo ake ngati, kodi muli kumulodza? Kodi muyedwa mulodza kaya munene bangwe kaya munene chichiri? Ndanena kuti amenewa nkale mutapeza kuthibulana ndi anachigumula. Ndanena kuti amenewa nkale mutapeza kupandana, amenewa musakaike ndi anachiuye nkawale. Kani zosausa mukapita m'manda mukapeza ikazirisa mayina wali mmenemu, mukachita postmortem ndi amodzi, mukachita DNA samachedwe ngati chedwetse mpaka tsiku limenelo. Mundilole mpumulire pamenepa. Ife ndi ana akamodzi ati Chivumbuluso chapter number 20. Ndi ana akamodzi Chivumbuluso chapter number 20. Tamverani. Chiweruzo
chotsiriza. Ndipo ndinaona mpando wachifumu waukulu woyera, ndi iye wakukhalapo, amene dziko lapansi ndi mwamba zidathawa pamaso pake, sadapezedwe m'malo awo. Kodi zikumveka pano? Mulodza adzathawa, mayina adzathawa, SDA Mtanda adzathawa, mayina onse amene inu mumawakweza adzathawa, sazapezeka m'malo awo. Mayuniform adzathawa, zikhulupiriro zidzathawa. SDA kaya ndi ya Mtanda kaya ndi angelo atatu, Bible likuti sizapezeka m'malo awo, ndi mayina alibe position pa tsiku losiriza. Ndiunena twine pano osamapusisidwa kudzitukumulira mayina mabungwe amene anthu anapanga pakukusonkhanisira ninauni pamodzi ndi kukutayisani maziko a Chikhristu chanu, namuyika maziko m'mayina a zikhulupiriro zanu ndi zikhulupiriro zanu ndi ziyendedwe zanu ndi machitidwe anu. Mwanama walemba buku la chivumbuluso anali Yohane, akuona masomphenya a tsiku losiriza. Iye akunena mawu akuti mwamba udzathawa ndi dziko lapansi lidzathawa, sizizapezeka m'malo awo.